Right, Bukele Khaya, sithemba ni right apho nikhoyo ngale mini namhlanje. Zukhali Media selifikile into zakuthi wena mntu sibukele ekhaya size kwitotwa zi-highlights zomgidi ozabeke unge-24 kaDisemba wena mntu sibukele ekhaya. Kuhlale njalo ke usabukele. Wena mntu sibukele ekhaya ngale mini namhlanje ke size kwi-highlights zomgidi ke uzabunge 24 kaDisemba 2025 umgidi ke kaLwando Bhabha nto zakuthi ke umcirha ke batsho ke isiduko sakhe wabandoda hayi isobe siduma ke wena mntu sibukele ekhaya ngemini yange-24 ungaphoswa ithi into kaXhosa impila yasola umsila ngoyelezela uba ngaba awukho ngalamini 24 ngathi ke uzabe uphosiwe. Ngunondo ke lona liqibelo kamama ngunondo ke lona iqibelo kamama zeni myeke ningambulale zeni myeke ningambulale ngunondo ke lona iqibelo kamama ngunondo ke lona qibelo kamama masonwabe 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 ngunondo ke lona iqibelo kamama
Utonga semnyango kasenzela ufefe undondokelo icibelo kamama. Okay bhuti, umna uLwando Papa. uLwando ngumntana wam. uLwando Papa ngumntana wam. Ngamawele la ayi-2 umama nomama wakhe ngamawele akapapa ayi-2. Umntana lona ndiyamcela mna abuye eright, abuye ephilile kakuhle, emhle etyebile. Umntana nguFalteni, mna elami igama ndinguMandla Falteni. Ndithandana nodadewabo mna, ndiye kuloo ndawo ke ngoku mna. So apha kusebukhweni apha ndiyacela ngumntana wam lo uLwando Papa unoyise wakhe mna uFalteni, ndiyacela mna umntana mabuye eright qha mntana wam qha samle sicelo qha nge-24 umntana wam ngolosithathu. Ndiyacela ngoku umna isicelo sam nakuThixo noQamata wamacirha umntana amgcine. Cela ukuma kuloo ndawo ke bhuti mna ngoku. Kubukelo lo lapha phambi kwenu bukelwa Papa umama kaLwando Papa. uLwando ndibize ubhuti media ngoba sizaba nomsemgidi kaLwando nge-24. Sabe silapha endlini uLwando Papa ucirha untswentswe unoJawodlo. Ndithi makabuye umntana. Sanibonani Dumelani Absheni molweni unto zakuthi phile ke ndilibulise ngale mini namhlanje ubulelani Mabhokela from Zukal Media Production Company. Silapha into zakuthi ke eMdantsane kwa NU1 size into zakuthi ke kumgidi kaLwando baba ngale mini namhlanje wena umuntu usibukeleyo kuzoba mnandi raha ezaqhubeka namhlanje kuba sabe sibhiyoza ukubana umzukulwana umntwana ubuyile apha ke esapha abakhotha ke abanye ke ababuyanga ke apha esapha kodwa namhlanje lona mkhwetha ke ubuyile ke into zakuthi ke selirhwala ke ngomkhwetha Lwando uncede uzumamele ke imfundiso zathi sithethwe ke ngabazali nabantu abakhulu nxa bekuyala ke futhi ke imfundiso zabo zigcine ukuze ziza kusebenzela naxa ke solophumelele and uqiniseke into edibe nesikolo uyihloniphe uyithande isichomi uzigade isichomi nazo ziyahluzwa ayingumqombothi wodwa ohluzwayo nechomi ezi ufuneka uzihluze ujongile so nzama ukuthi ke uqiniseke ke uzubambe ke imfundiso umama wakho umthanda kakhulu umgcine umama wakho umhloniphe ngamaxesha onke nabo bonke abantu abakuthandayo uzobagcine ubahloniphe. Namhlanje ke sizawutyaka egameni lakho ke lomgidi Lwando sabukele apha ekhaya lomgidi wakho umnandi kangaka kuze uZukal Media for special uZukal Media wenza izinto ke eziflaba gaseous khange bawise ixesha ukuthi babize thina sanibonisa bana singobani thina we are filming, we are not videoizing. So zama ukuthi ke this is a history lena, it's a legacy naxa solo umdala unabantwana bakho nesizukulwana ngesizukulwana esizayo sizokwazi bana siyibone le mini yanamhlanje. Uhlale njalo ke singuZukal Media, we love you so much. Nincede ke into zakuthi ke uzumane umane usitya umane uma ngomlenze omnye ngoba yazi bayingxaki emkhidini abantu abaninzi ugcina singunomahelelo ujongile bazohamba ngegriva abantu abaninzi namhlanje nalo umbilini lomjikelo. Enkosi kakhulu mbukele ekhaya.
ekhaya sifikile ke apha kwakhaya khulu kulolwando baba ngale mina namhlanje nali sibazana umama uyavuye kuba umntwana obuyile sayazi ke abantwana babuyi kodwa namhlanje ngemigcobo mama unjani namhlanje Jabule kakhulu ubhuti wami ngendlela emangalisayo andizazi noba ndithini izolo ndigule kakhulu kanti ndigulela le mini ndiyabulela gqithi ufuna uthini kuThixo ngalento akwenzele yona ndiyabulela kuThixo ndibulela nakumanyange abantu basekhaya bebehambe nomntanami baphinde babuya naye bazibonakalisa ndiyabulela kakhulu namhlanje silindele ntoni apho kwenzeka ntoni silindele unyakazele nje ndifuna umenzela umgidi asozawulibale ndifuna ihlakahlaka nje emntaneni wami ndiyaqala ndiyagqibelisa ndilahla isitixo ulwando baba ndifuna enzelwe nje into endingayaziyo awukhumbule irarhararha nje tatam yenze le nto endiyifunayo yes alright ke sibambezana sibini kwena mntu sibukele pha ekhaya kwisibazana makhe sizapha ebafaneni Jabula masebuyele kayo kibela mama ya jabula masebuyele kayo mama jabula mama jabula masebuyele kayo mama ya jabula mama ya jabula alright mbukele ekhaya umnandi uyabona ngale mina namhlanje uba umntwana ubuyile ke wena mntu sibukele ekhaya awumadoda awusabe ziduma ngale mina namhlanje irarhararha yomtshato oyomini yomgidi izabe ihuza wena mntu sibukeleyo izaba sisigaba sokuqala esi uzawuyalwa ke phaya exesheni uzabe eqalisa ke umgidi wakhe asizoyitya inyama asizoshusha alala andiyazi uba ngaba ukho usibukele loo ndawo kuyo ningathi kuba bendinguwe bendizawuza ndiphandele uba lo mgidi uphi kanye kuba ngale mina namhlanje yonke into izabe ikhona apha I love you so much apho sibukele khona enkosi njengoko ke uNcebane benindinike igunya lokuba umntana ndimthambise. Umntana ke uthandisiwe nendlu yakhe yatsha, yonke into ubuNcebane ihambe kakuhle. Ndibulela ke igunya enendinike lona lokuthi ke nindithembe. Iziphoso zam, impazamo endidla ngozenza elalini nazithatha nazibekela bucala, nabona okuhle endikwenzayo nakusebenzisa. Umsebenzi ke ebenindithume wona mna ndogqibile. Ngoku ke silapha boNcebane namadoda elali kwithuba ke lokuba ngoku unyana ke ayalo njengoba setshile uNcebane omkhulu. Ngizawuphosa nje amazwi amabini namathathu. Lwanda, uyile esikolweni solwaluko, waqhubekeka. Zonke izinto ebekuthiwa zenze esikolweni uzenzile. Uthe ke kwawuthi ugqirha wakho okanye utishara wakho phaa ehlathini upasile, zonke izinto uzenzile. Saqonda uba masukuthathe sikusa kwiyunivesithi yamadoda. Ngoku ke uyindoda. Kodwa ke izinto ubuzenza ngelaa thuba ubuseyikwekwe zasekhaya ezilungileyo nezintle uzuqhubekeke uzenze. Izinto zona zobukhwenkwe zokukhaba ibhola esitalatweni uyokuhlala
emagrigambeni ucela i-20 cents uzawuthenga amagwinya uhlukana nazo. Uyeke ukutebhisa ibhlukhwe ufane nabafana balapha bathi bangamadoda babe bengamakhwenkwe bazozifaka emaxhegweni kuba kukho inkathazo enkulu yoba ithi ikrwala linenyanga ezintathu lithi liyindoda lifuna uhlala phakathi kwamaxhego. Wena ezo nto uzungazenzi, babeyaliwe ngabo abantu vayo, wena uzukubaphoxa ube yindoda. Zonke izinto ubuzenze ekhayeni kuba ubuthunywa kuthiwe pheka upheke useyikwekwe, kuthiwe hlamba izitya uzihlambe izitya, uthunywe kwiindawo zonke wenza imisebenzi abathi bona yamantombazana. Wena uzuqhubekeke nalo misebenzi ubuyenza ekhayeni. Emva kokuba uyenzile intsikelelo njengoba besesitshilo ehlathini ziza kwehla phezu kwakho. Apha kwesijonge umfazi, umfazi ke uyahluswa nanjengoba benditshilo, nanjengoba benditshilo ngathi ungulwando nje funeka ulwandise elikhaya kuba kowenu nguwe wedwa ebeyindodana. Abaphantsi ke noThixo phezulu bebengaphazamanga. Izinto ezilungileyo nezinhle sixhomeke kuwo sithi ngumfazi uziwandise lakhaya. Bobawo nanjengabantu ke abafundileyo mna ndizawulandelisa into yam, into zam segadini. Niyandazi kulo mntu ofundileyo ndingugqirha wale ndawo, ndaziwa ngumntu wonke lapha. Into zam zihlala egadini ndizayilandelisa. Ndiyagamagusha ndithi koncebane makube chosi kubele. Nonyana lo uhlele ecaleni kwakho usebenzile lo mntana, usebenzile. Ndiyayohlula Khangi, nguwe uKhangi noKhangi, andifaki mna uKhangi apha, ndifaka unqalathi nelikrwala. Ndithi ndimangalene ndithi ke ngale mali ze ningathenga amagwinya ze niyithathe noyivalele ebhankini yande ukuze uphela konyaka nizokwazi uba nenkomo nilobole. Ndiyagamagusha ndilaphethu kusibulele. Enkosi. Ngifumana ithuba ke lwandle uzanda lifumana ithuba lenqabile noma okwesibili kodwa kuDisemba. Uma phezulu enhloko yenkwe babulanga nje. Funeka indoda enganamatyala, enganazimaki nabantu. Ndiyathemba nami ngathi ndisondele kulo mali. Ewe manje. Lwandle ubuyile ke ekhayeni. Ngiyalibona elikhukuthe eliphezu kwakho. Elikhuko ke lizingaguqukeli ke ndoda. Ubekwe phezu kwakho. Ngenxa yokwazi ukuphatha. Apha ebudodeni ke ndoda, zininzi isigaba apha. Akumandanga apha ebudodeni. Sinokuhlonipha umzali oqala, kuzoba right. Yeyiphi na indoda noba inayo isento ziyimamele indoda. Yeyona imistake esithandibanayo apha emhlabeni basimamela abantu abanezinto. Kanti amava akulaa mntu ungenanto. Bahloniphe ke abazali bakho ke ndoda enkulu. Amacirha ungawalibali apha kuthatha kubeka khona. Ekombathisa ekwenzela imbeleko ehamba nawe wazibona nawe strong akubuyisa uphilile amacirha. Uzungawalibali kamacirha. Uzube ngomnye wenkabi zekhaya xa sezitsalwa utsaleke nawe ngokuba amadoda akhoyo ngokuthi xa uwa inkomo phaa kwamacirha athile athi awazokwazi ukufika phaa. Uzufikeleleke ndoda noba ufike kabini kathathu ungahlali ixesha elide bawufunda kodwa uvele badodile. Ababhuti balapha bancame into zabo, bancame ngenxa yakho. Noomama apha bancame ngenxa yakho ndoda. Uziphathe kakuhle apha ebudodeni. Le ndlela inde nje inento zayo.
andiboni khona umqirha wakwayitshaya ithufu ke apha nepilisi andikhumbuli khona loo ngxaki injalo bhetata uzizama iphepha ke ndoda because bakhona ezinye izinto ezikulingayo apha ebomini ngoba kaloku uzathi xa sesihamba sonke apha nesibotshomi sikhayizame makhayizame ungayizami yona laa nto kwaye nalapha empumelelweni uyayibona injani impumelelo ke iphaa ehlathini athi amanye abakwetha bephilile berayithi wena ububuya umva le mpumelelo injalo ke uzuxa uphumelela iitshomi zakho uqhwabe izandla ngokuba neyakho 10 years ungancami ngenxa yepresha uzibone usenze into bekumela uzinzi hlonipha abantu ke ndoda babulisa abantu bathanda abantu bangabi mde ngenxa yeweather phazanyiswa yiweather ke nathi into endiphayo nolophandle nongalali awuthatha le usapho madoda amagusha asifuna ube negalo umfana sinceda mkhusele kwigaleni nceda asifuna ube nesigalo umfana andithetha nobawo amathathu sikhawulezile ixolo eli mane mandizokusema le nto ani yabuya mazwaphosileyo yakodwa uba azothetha nithethe kabuhlungu unomdade ke ngoku into yonke enzileyo uthi ke nazi izinto sicela weda sithethe ungapheliyo madoda ubahla ndiyandiqonda nazi izinto andikwazi uqhotha lokhu leyo nto kathi nazi izinto njengelali uhlala sizawuhlala noba yawo abasehleli khaya zokroba nje kwamakhulu umama omkhulu ivela amazi andityekiwe ngala mazi kwazautholo kuandithenga ngosibane naye kufanele ayotshona endaweni yakhe yolimo Bulela kube kuye nawo abanye abantwana babuya ngesikhathi senkosi ngolokhangatalisa hayi dilo wanqabile kum ewe manje nqabile
Bukele ekhaya ndichilo ke nathi ke sisemgideni ke kaLwando Baba ngale mini namhlanje kumnandi into zakuthi ke uyabhiyozwa kuba umntwana ubuyile phaya endle siyavuya kakhulu apha ecaleni kwami ke ngihleli ke nodade wabo ikhoni njani ngale mini namhlanje Siyavuya kakhulu sonwabile umntana efike ephelele yonke into ihambe kakuhle umgidi udifferent umama wethu imbokodo umuntu osebenza yedwa ongenamva ongenamphambili kodwa le mina namhlanje into yethu ivisane kakhulu ihambe kakuhle siyabulela ufuna uthini phaya kuMakwalase sibukele ewe uyaliwe ngabantu abadala otamkhulu kodwa kampha amazwi nawe amandi ewe uyalilo kodwa sibawela abe ngubhuti wethu abe indoda ekhaya kuba singenayo indoda apha kwelikhaya abe ngumzekelo ebantwaneni bethu kwaye abe ngumzekelo nakuthi mna into enzayithetha pha kuye aqiniseke ngemfundo uba ngaba ebefunda aqhubekeke afunde abheke phambili and abe responsible uba responsible ke xa uyindoda ayitondole ubana xa umthuma okanye xa ithunywa umama wakho uba makakline endlini uyaklina akho nto angayenziyo and into endifuna uyithetha phaa kuye utywala angabusondezi angabuphathi utywala necubo Lwando ungakulinge undiphoxe and ndiza kulandelelela mfana wam ithi loo nto leyo umama wakho uwevuka kuba le mini namhlanje uyifuna ibe special njengoba enzile kumama wakho bana le mini ibe special umthanda umama wakho umgcine odade wenu ubagcine namhlanje ke sonwabile siyavuya kubana ubuyile khumbule khona bekhe seva pha kumaphephandaba abakhwethe khona abakhwethe ababhubhileyo apha e-Eastern Cape kodwa lona umntwana uLwando namhlanje lapha yiyo loo nto funeka ibe yirarha namhlanje uyijongile
wena mntu usibukele ekhaya ndifuna uphosisa siwoyiwe bayapheka abasisi bebepheka andithethi into inye kangubana ndifuna ubanike award imandi plate yabo iyawuza andanobujonga ubukhe wayiva phofu bendivile mnandi kakhulu khabarhalisele mana abantu basibukeleyo uthi ejonga uba ngaba ukho kulo mgidi awuphosi ngicela ubarhalisele hayi uba ukho kulo mgidi umntu asekhaya uphosiwe uphoswe ngumgidi wona ka-2025 imina namhlanje soze siphinde siyilibale ebomini bethu siyabulela alright ke mbukele ekhaya uhlale njalo ke zake ndithethe noosisi aba balapha kwi-background siyabuya saye ezitolo ndihleli ke noMahle ke nto zakuthi lapha ecaleni kwam niyambona ke uthe gungu Mahle unjani Yaphila phuthe khona njani wena phela lakhona ukubuza umbuzo othi usiva njani ulapha kulo mgidi urarha kangaka awunamazwi Mahle ngale mina namhlanje uLwando ubuyile imigcobo kumnandi kuyale umuntu opha ekhaya ungathini ukumbawisa ngoba ndibonile ba nize nezipho ezilapha kwi-background irarha lapha ngasemva uyawuza ufuna uthini ke phaa kumarhwalazi nawo umpha amazwi amandi makaziphathe kakuhle laa nto ebeyiyo ngoku ebeyikwekwe angaphinde ngoku ebeyiyo makacace ngoku makacace uba ukhona ubhude eyadini wena and abe-responsible yes abe-responsible abantwana bakokwabo bazagadwa nguye ubhuti kekho omnye ubhuti so aziphathe kakuhle yes so namhlanje uthi sizawutya utywala singakwazi nohamba ndiyakuxelela wena sizawuza alright ke mbukele ekhaya sibambazana sibini phaya kuMahle nimvile ke uthi hayi namhlanje iyawuza into kumnandi yabona uba nasetshelo nalelizwi ingathi nami zawutshelo nalelizwi ngoku ndiyazibona ngoku because hey ingathi nami sendifumene yayibona Moslandi enkosi kakhulu siyabuya sezitolo ekhaya ndihleli ke nabahlobo bakamama kaLwando nto zakuthi ke balapha nabo baze kulo mgidi umhle kangaka bathi sizoxhasa lo msebenzi umhle kangaka maniqale ngomama ndombuza impilo molo mama unjani philile khona njalo wena khona igama ngubani usuka phi mama Masakaza usuke chicken farm apha eMdantsane okay molo mama unjani ndiphilile bhuti wamakhonto inkosi ndiyabulela igama lami nduno wakhe ePolilitye ndihlala echicken farm nami nomama lo usecani kwami ndingusinomhlobo Sakati ndihlala apha eMdantsane kwale-11 B yicolleague sizicolleague zakhe umama lona qha ke siqoma hayi masize njengazicolleague zakhe sizomquma kungathiwa umuntu umthanda xa kukubi xa kukuhle awumthandi ke ngoku siyabulela ke ngentsebenziswano yakhe nomsebenzi wakhe sithi ke ngoku makwande apha athathe khona nangwa kwabanye ngumzekelo. Okay mama nifuna uthini pha emntwaneni umpha amazwi okumyala kuzibana nje bezawuqala indlela yobudoda azaziphathe njani
sithi ke kuye angatshintshi ayithi kuba esiwe kwabe ngubhuti azatshintshe uba ngabe beklina apha kokwabo azaklina uba ngabe bepheka azapheka enze yonke into angathi hayi mama ngoku ndingubhuti enze yonke into njengesiqhelo. Umama kaLwando nimphathele ntoni mama funa iphume kuni? Nimphathele ntoni? Simphathele izipho nazi for umntana. Azizipho ezi for umntana but yena ngumuntu oright usiphatha kakuhle bayibe ngumuntu oright ngesingasikhange sibe lapha. Hayi ke mama kaLwando ke uhlale unjalo usweet njengobana besitsho komama kuba imbanga bababe lapha ngale mina namhlanje yabona wena mbukele ekhaya nansi icommando ikhona icase yebeer phaya ibe ingubo nenye icase ibe yi400 rand le iphethwe ngumama izinto zikhumshileyo ezi ke ziqhuma ke ibhede into ibhede kaBoy into zikhumshileyo uyijongile wena umuntu usibukele ekhaya hawu wemadoda anifuna uphosisa kumandi kulomtshato lona ndithanda ukuthi ndifuna ukuthi umgidi andiyazi utshulo umfana funeka atshate lona anoyijongi afuneka etshatile Cimba fama apha endlini indoda ngosike simolusa kayondoda apha endlini usehlele sengumntana funeka enza laa nto beqala uyenza ngexesha bengakoluki. Yes sihamba ngolo hlobo. Beke nayifumana iplate ngoba anifuna uphosisa oniyafika ne mandinirhalisele hawu baphekile ukutya kwabo sisi kuyahuza anifuna uphosisa kama ndithe nqane ndithe umuntu osibukeleyo ongekhoyo apha ashem uba bekuthiwa uyakwazi ukuthumela iplate benza vele ndiyithumele khangelishwa ke akwazi ukuthumela ukutya ungayithumela i-airtime ungayithumela imali kodwa ukutya akwazi ukuthumela uyijongile so siyabulela mani Thixo xolo anisikelele nizobhiyoza kuzoba mnandi and siyambulela uThixo sisi nomhlobo igama lakho lemandi mama lo muntu wakuthiya kahle hayi zange akurwaye simbule sinomhlobo nelitsho igama lakho ne ube nobuhlobo mama njengoba wenzile uzile apha siyambulela uThixo ubana umntwana ebuyile siyazi mos umntwana abantwana bekhe nabona mos abakho abakhotha ababhubhileyo uyabona so la ndithi ke ngoku namhlanje mayibe raha namhlanje makubhiyoze abantwana bethu bebuyile siyabulela abantwana bethu bebuyile sithi enkosi iba nguThixo wonke osinceda nezinyanya zethu nezabantwana. Alright ke sibambisana sibini ke into zakuthi ngabahlobo ke bakamama nabo bathe mabafike ngale mina namhlanje kubana bafuna uzobhiyoza lento inhle kangaka lo mgidi umhle kangaka siyabulela kakhulu mama nangexesha leni banizile apha nikwazi uthetha phambi kwecamera. Ke no Aya noLindo kuhle abafana ke babambe phaya kulandlu ke lighthouse landlu yekhwala ngabantu ke abafana bebehlala ke nomakhwalazi elaxesha ebengumkhwetha akasengumkhwetha ngoku likhwala ngoku indoda ngoyiphelele ngoku into yakho igqibile uyabona ne ubuyile namhlanje eBrazil niziva njani nani ninxalenye yalomgidi umhle kangaka. Tata mna ndifuna uxoka ne njengobona na umze gcwele sihambile kudala sihamba inyazi notaka sibuyile yeka nje sesibahle ngokuza into ezalapha akudala sihleli naye tata
siyavuya tata noba umcimbi eqhubeka olhlobo. Yes. Sithanda lento behambile babuya bephila. Sithanda lento bazawufunda lento bakuthi bathatha bakuthi bafunde into. Siyabulela tata ngenkxaso yenu nani bani lapha endlini ngoku nizosupporta nomntana wethu. Ulwando indoda ubuyile, uhambe kahle, uphilile. Yonke lento sihleli kahle tata. Enkosi. Uyipasile ikhosi. Mfowethu wena ufuna uthini pha kuye? Hayi ke njengoba besetshilo manje nomkhulu wami uzitye zonke ezinye qha nawe ke uyayazi man ukuba kwezi platforms ezi isiko lethu lelithanda ugxekwa kakhulu ufike kuthetha into ezimbi yabo ke ulwano naye white testament kuba akho ndipha ukuba kwenziwa hlobo famba kwenziwa ngalo yonke into izaba right yabo ke mna ndivuya kakhulu uba umbona ebuyile ngoba ke ungumninawa wami yabo ngunyana katamkhulu wami yabo njina ngoba bendimane siya pha kuye bengekho nto ibingathi thini nayo uyamamela nayo yonke into qha nje besetshila umkhulu wami utye yonke man yabo sesivuyela nje ba ilapha ebuyile nathi yabo akho ningakho manenza akho amaniza enza waphosa man yabo dabulela abarhalisela abantu abasibukele ngale mina namhlanje baba olubalepo sihleli kamnandi pha sihleli unibona ndilapha nje sendifunwa nobuye lapha yabo siphethwe kahle likhaya yabo ngenxa yalomfana ke uphana umbonileyo otherwise man man akho ningakho man anizubeka bemaninzi sewabekile umkhulu wami apha ecam kwami mna andifuni phosisa wena mntu sibukele ekhaya sitye iplate ewuzayo thande aba bantu bebepheka funa ndibanike award hayi zange ndabona ukutya kumandi kangaka yana kaba nje bendisitya ne bendimane ubona ngawutya into ezimandi into ngawutya into ezilaphulapha ube nanochuku uyayiva ne bemane ndishukumisa umnwe ngeli xesha ndityayo wena mntu usibukele ekhaya ayi akumandi yirarhararha yomgidi enkosi kakhulu ndihleli ke noMasikhale uJojo uTiyeka uBizana uMabombo siyakwazi ushuthana ngesingesi mamela wena mntu usibukeleyo sharpness of the stick small pot afuna uthetha kakhulu ninjani akho nto bhuti siphilile singavuya nawe uphilile mna into endifuna uyithetha inye kubabukeli nabantu abaphulaphulayo nabantu abasijongileyo ndibulela uZikhali Media kokuqala ngoba uZikhali Media akakhetha umzubu njani akakhetha uba abantu banjani futhi uvelenze nje irarhararha yento ubonakale nje into eba man ngama-levels ndifuna uZikhali Media ndimbulele mani kwenzela into yoba wonke umntu azazi into yoba uZikhali Media ukhona ifune engxaki naxa ebona uba izinto zakhe azihambi kakuhle uZikhali Media ukhona uzayiqoqa atsho ngento ewuzayo ezawubangela uba wonke umntu abone into yoba kuyaflya mani izinto zijikile ngoku asisabethi zibhekile mani ngoku namagokoko ngoba uZikhali Media ukhona siyabulela Zikhali andiyazi wena mntu usibukele ekhaya ndingathetha ndithini amaqoqwa zingangalala amaqoqwa andiyazi mamela kwalani bendi-sharpness butsolo bentonga butsolo izikhali butsolo bentonga uyayibona lana abantu abapheka ngembizana encinci kudle wonke umntu ujongile senza irarhararha wena mntu usibukele nansi irarhararha ngoku nambukele ekhaya engenayo uzayibona akekho umntu oke wayibona unjani nje kuba wena mbukele ekhaya ungezange apha uziphosanisile uphosiwe ngoba thina sonwabile kumandi apha ndikubuza umbuzo ogqibela uthi abantu abasibukeleyo ungathetha uthini laa ndithi ubanike i-assurance ngathi angeke ezibabukhe washo ubana uZikhali Media akakhethi noba akhethi mzi ukwenzela irarhararha noba ungubani akho nto ndingayithethayo mna ngaphandle kwento yoba uZikhali Media uvela akwenzele irarhararha akwenzela into ewuzayo wena mntu ubukeleyo uyaziqonda into yoba izinto zakho azimanga kakuhle nanku uZikhali Media uzawuvela akwenzele nje into ewuzayo ezawuboniswa wonke umntu ndiyabulela mani ngaske wonke umntu akhambona uZikhali Media uba wenza into ezivavavum kukho igama elithanda ulithetha uZikhali Media wenza izinto eziflabbergashious meaning that zizinto ezidlundlu ujongile akasenzi monotonous
uyabona uzikhalimidi uvela kwenzele nje into oqonda uba nawe ikuxakile uzikhalimidi futhi kuzikhalimidi akaphelelanga ngapha emigidini uba unomtshato uyaqonda uba into yakho ufuna uba ibe ntle funa uzikhalimidiya usoloke efumaneka kunjenjoku apha afumaneke khona uzikhalimidiya uza kwenzela into yakho nawe uyibone embukele ekhaya into yoba hayi mani kuyahanjwa. Uvile ke onendlebe unetyala. Siselapha ke sisonwabile andifuna uphosisa khonto singayityiyo apha kumnandi uyale nale nale. Hlale njalo ke usabukele inkosi kakhulu.
Hleli ke nobhuti womshado zakuthi ke ulapha ecaleni kwami ke wena mntu sibukela ekhaya hayi kumandi kakhulu ke kumgido wakhe engalimine namhlanje maniqala ubuza impilo ninjani Mkhwalasi Siyaphila wena yaphila nathi akhonto uziva njani naxa ngoku ulapha ekhaya Yo ndiziva nonobe kakhulu ngathi yaxoxa ndibuyile basili test Yo kakhulu Excellent. Windoda nyani ke ngoku. Amaqiniso.
Ufuna uthini pha kumama wakho uMphamazi Wamandi kuba ethathe inxanxeba engaka ngokwenzela lento inhle kangaka ingasokuze icime naphakathi? Ndithi mandibonge kuye ngokuba athathe ubunzima bakhe andenze nam ndizive ndindoda phakathi kwabanye abantu. Ndibonge kakhulu kuba abanye abantu abanalo ilithuba ndilifumeneyo namhlanje. Alo mazwi ndiyabonga. So umama wakho uyathembisa ubana uzomgcina kakhulu? Nothembisa. Isikolweni ithinteka kamalunga nesikolo? Isikolo esiqhuba trend khona. Keze kuyabhaleka kuyacengeka. So ufunde ke ungathi enxeba windoda uyeke isikolo uthi wena hayi ndimdala ngona uyeke isikolo. Pha esikolweni bengumntana ubehave otitshala bangakhali ukungabiza umzali wakho uthiwe uLwando ngamameli apha esikolweni. Pha esikolweni uzubehave. Nalanto nethando ihambeni igroup amakrwala uzuyiavoid lanto. Phuma endlini ubheke esikolweni. Ugcina imfundiso zabazali ungatshintshi. Into ebalulekileyo utshintshe isimilo sakho uthobeke uhloniphe umuntu omdala umuntu odibana epha estratweni umthathaze umama umthathaze ubhuti umthathaze utata and loo nto leyo iyokwenzela indlela zakho zibheke phambili. So uyathembisa ubana zonke ezo zinto uzozenza kakuhle lo hlobo ndizazenza right. Alright ke sibambisana sibini ke wena mntu sibukele ekhaya awuzuka media abelapha ndoza kuthi ngale mini namhlanje azokwenza ke izinto adume ngazo kule dolophu yaseMonti kwiphondo leMpuma Koloni. Thina we are not videoizing, we are filming. Uzoyibona lento yakho bayiqala phi na ayiqali apha namhlanje ayiqali pha izantsi kuba bendiqale pha izantsi ikhona uzazibonela nxa uyibukele production nxa seyiphelele ujongile. So sithi ke abo ayikho ikhampani eyenza izinto ezihuzayo ngaphandleni koZukhali Media. Ngoyihamba imonto igqibe sithi number 1 silandele kumakhasi onxibelelwano ku YouTube Zukhali Media Production Company, ku TikTok Zukhali Media Production Company. Highlights zalento yonke zabe zikhona phaya ku social media uyayibona. So uzobokelwa lelizwe lonke loMzantsi Afrika. Ibhetele ukubana kuthiwa utrenda ngento embi nawe uzotrenda ngento enhle because ke thina ke sinabalandeli abathe dlundlu. Into zethu ke zibukelwa ngabantu abaphaya eParliament uyijongile. So nawe ke uzobonwa ke ngabantu abathe dlundlu sithi ke abo uyijongile. Alright ke I love you so much wena mntu sibekele ekhaya besilapha amfuna phosisa apha kokwenu sitye iplate ezihuzayo. La plate bendiyitya hayi andifuna bayampheka omama bebepheka wena mntu sibekele ekhaya. La plate yabo andiyazi bana explain ndithini na andifuna phosisa kumnandi kuyale nale. Siyabulela mani wena Lwando nakuThixo uye wakuthwala wafika bakhona abakhwetha ababhubhileyo yazi lonto. Ndibikhe ndava ngeso story. So idlondo leyo wena uThixo kufuneka umbulele always udla ngokuthi uDenzel Washington put God first the rest will follow. So uqiniseke bana uyayicaweni ngecawa izakwenzeka lonto ayenzeka ka yenzeka ne hayi ke siyabulela ke mbukele ekhaya inkosi kakhulu. Ihleli ke nomalume ke kaLwando lapha ecaleni kwami. Malume ninjani? Siyaphila tata kunjani ko? Iphela nathi akhonto kake usinike bathi ke amakhumtsha ise background kaLwando. uLwando kumtshana wami. uLwando uzalwa ngumamCirha liwelela lapha. uLwando ukhulele apha kum kakhulu esemncinci. Ukhuliswe ndim nomama wakhe. Kodwa ke ngokuhlala silapha kufutshane. Uzalelwe eMacirheni. Wakhulela eMacirheni. Yonke into yonke beyenza kokwabo uyenziswe ephansi kwamaCirha. Nembeleko zakhe uzenzele apha eMacirheni. Wayokoluswa eMacirheni. So kuba mina ndongincibana uNojawulo uMhlahla uNyembezana. Umtshana wami ke lo. Ndacamagusha. Malume siyabulela mani ngoba na usicacisele koze nomuntu osibukeleyo ayazi bana uLwando umnombo wakhe usuka phi na and ithi ke ngokulonto leyo uLwando siyambulela naxa ebuyile kuba siyazi mos abantwana babuyi kodwa namhlanje ke siyavuya bana umntwana wonwabile. Siyayibulela lonto leyo uThixo. Ufuna uthini ke phayana kumama wakhe uMphamazwi? Bendikhe ndathetha nodadewethu ndisithi kuye yonke lento ayenzileyo namhlanje ngomso uzancuma
ngoba wonke amabhongo awakhuphileyo ngomntana wakhe. Ngomso uzambulela uThixo ngokwenza kwakhe yonke lento eyenzileyo ngokukhuliswa kwakhe uLwando nomenza abe yile ndoda yiyo. Ndisithi kuye uLwando uzatshintsha ngoku after esuka esuthwini. So sinethemba kakhulu ngoLwando. So ndisatsho kuMamCirha azangalahla ithemba, azomelele kule ndlela, angadinwa nguLwando, amkhulise uLwando ade afike kwisigaba sobaphangele, abe nomfazi, azimele. Kulapho ke ngokuThixo zamphendula khona. Camagu. Camagu, siyabulela wena mntu sibukele ekhaya. I love you so much. Apho sibukele khona bekumandi ngendlela engumangaliso besiphethe kakuhle khona ke akha sitye kwelikhaya esingakhange sitye ngekakhange ibe khona apha kule fridge inkulu isemvini kwecamera wena mntu sibukele ekhaya amfuna uphosisa yonke into ibe khona sondibona ukutya okumandi ukutya besikutya apha bekuhuza umhlekazi wami kamba ndithe ndathi ndabuza uba ngubani lona ebepheka okukutya ndaboniswa kuthiwa ngomama kama uba bekuthiwa benalo ixesha benza banike i-award ngoba basebenzile uyayibona nawe siyabulela malume mani Thixo xolo anisikelele uThixo xolo abe nani uLwando aqiniseke into edibe nemfundo umhlekazi abe imfundo ayixabisi napha esikolweni ahloniphe otitshala kungabikho report ezawusuka pha esikolweni kukhala kuthiwa uLwando akakamameli pha esikolweni uzube wes ukuthobeka uzube wes umamela Lwando iyakunceda lonto leyo uyazuthi ngenye imini ubhudlu waseZukhal Media wakho wayithetha emgidini wami ethetha kwivideo siyabulela Thixo xolo azakusekelele ke uqale indlela yobudoda siyabulela ipasile umntana itest nangu uhleli naye sihleli naye ngoku kumnandi ngoku sitya yonke into izibiliboco kodwa ingekho apho utywala yonke lonto le into ikhona silungisile yonke into kwangethuba sayazi ba hayi sinalo ithemba ba abantu baka1 ko23 bazabe bephumile nangu ngoku into endigcwele ithenhle ngabantu baka1 sinethemba ke basiphethe kakuhle la ngoba sezasiphatha kakuhle sithi sigqibe umsebenzi kaLwando enkosini bethu xa sombabhayise ke sibukele phaya ekhaya bye bye